Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk tugas sesi kelima yaitu passing bawah dan passing atas. Mari kita lihat video berikut ini. Pada video kali ini akan menunjukkan proses passing bawah. Pada passing bawah, posisi kaki agak dibuka lebar sedangkan lutut agak ditekuk. Pada posisi lengan digabungkan dari lengan kanan dengan lengan kiri dan tangan dijadikan satu hingga mengepal. Sedangkan arah pandangan mata dan gerakan lanjutan tertuju pada arah laju bola. Ketika bola datang, posisi kaki dan lutut agak turun untuk menyeimbangkan badan, sedangkan posisi lengan dan tangan sudah siap lurus untuk menerima bola tersebut. Ketika bola sudah menyentuh tangan, posisi kaki dan lutut berubah menjadi lurus, sedangkan posisi lengan dan tangan tetap lurus menuju sambil berdiri. Ketika dilihat dari samping, posisi kaki dan lutut agak sedikit turun dan tangan juga agak sedikit ditekuk, bersiap untuk dijadikan satu. Pada passing atas, posisi kaki dan lutut hampir sama dengan passing bawah. Passing kaki dan lutut dibuka dan sedikit turun badan. Kemudian posisi tangan dibuka kedua-duanya siap untuk menerima bola dari atas. Ketika bola datang, posisi kaki dan lutut lurus loncat dengan posisi badan loncat ke atas. Sedangkan kepada kedua tangan dan lengan siap untuk menerima bola dengan posisi jari-jari agak dibuka. Setelah itu bola didorong ke atas. Tangan membentuk seperti huruf V tapi diangkat ke atas untuk mendorong bola, sedangkan posisi kaki dan lutut lurus dan jarak kaki kanan dan kiri agak lebar. Jika dilihat dari samping, posisi badan agak sedikit turun, posisi kaki dan lutut agak ditekuk, kemudian posisi kedua tangan juga bersiap di depan untuk menerima bola. Kemudian bola datang, posisi kaki dan lutut agak turun, ditekuk agak turun, posisi kedua lengan dan tangan sudah siap untuk menerima bola, jari-jari dibuka, kedua tangan dibuka, pandangan mata pada laju bola. Ketika bola sudah menyentuh tangan, segera langsung bola tersebut didorong ke atas. Dengan posisi kedua kaki dan lutut lurus, sedangkan kedua tangan posisinya juga lurus. Performance by DJ Opus Remix. Sekian tugas sesi 5 passing bawah dan passing atas. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.